Kardom don marli atum. Lasi pini neli nanglitum aphan kachethan ponji lake political aputhak. Je non malom itum Bharat adet lapen Karbi Anglong sitame chingvui nok khangyang lo. Ilitum Karbi Anglong along abangke je APHLC atum kache-odun lapen BJP kelutdun. Setame ilitum ako angsong a-level, national level langdamlo pulotangte kopilo ma pulotangte haladak abangke Aam Aadmi Party lapen ke Congress atum angbong ekdom ingnar pen methanlo. Lasi kopi apotlo ma pulotangte ilitum langdam me Twitter along neli sitame theklong. Je itum hadak ke post theklongji Congress a pini along, Rahul Gandhi atum along itum follow dunlo pulotangte halangtum ke post thekdun longji. Je kopilo ma pulotangte, Aam Aadmi Party atum abang post ponlo haladak most dishonest leader pusi list paklang ponlo je, kachikino leader, dei, kachikino leader, det aphan kachongthui a-leader pusi alanglitum amen paklang ponlo, haladak dopiklo Prime Minister Narendra Modi pen chenglok a-list keding suk kali. Lasi halabangso a-list along komatlo ma pulotangte Rahul Gandhi sitame aphoto klangdun tanlo lapen ke amen klangdun tanlo. Komat atum si lake ka-release lo ma pulotangte lake Aam Aadmi Party atum si release lo, setame isi abangke lalo je neli kachinidam nang abang. Aam Aadmi Party atum setame pu India mate Indi Bloc Alliance alongsi dodunlo. Dodun puvoiphit setame non malom latum ilitum langdunlo pulotangte lapu lapu kachesor sar lapen diya nangchohang ning tangho pu latum ta lamdon lam kachepangjar media pen arong kedo suk kali. Lasi halabangso most dishonest leader mate kachikinonei, ning kachethenonei a-leader along ke la sitame amen klangdun tan pen ajok pu Congress anat leader Alka Lama abang sitame post ponlo je nanglitum diya nangchohang vek nang, kali pulotangte nanglitum India Bloc Alliance along pen un-un pusi pu. Nelitum ke bang 100 a-MP a-seat pen an sitame nelitum ingtang kring pusi pu. Nanglitum mena si nanglitum ke Delhi along sitame, 7 a-seat an ke nanglitum si BJP atum aphan chipidet pu. Nanglitum si BJP achamcha, nelitum kali pusi alanglitum pen paklang ponlo. Lapen lam kachepangjar abangke arong dopik hangyang lo. Lapen langdamlo pulotangte ilitum dak kachinidam nang abang lalo. Congress abangke non ateng pulotangte kehai abangke chetorokpo. Athe pi apot ma pulotangte alangtum alliance isi angbong sitame ning isi ave, kachethak phunji si angring do. Non ke lapu lapu lam kachepangjar lok lapen ke kacheputot loklo. Kedamtang arni ke Kejriwal aphan sitame pholoklo pu, Congress anat a-leader atum pen pu ponlo. Si pejo pejo pen non abangke ahiring tangpik hangyang lo latum sitame. Lapen thik lapuson thakthak si ilitum Karbi Anglong along abangke je langdamlo pulotangte, nanglitum aphan aphrangsi a-video abang nangpaklang pon chom pon dei ho, nanglitum lang pon tha. Nelitum methang adim ke nelitum ke chesong vekji. Sixth Schedule long live! Long live, long live! J I Kathar sir. Nanglitum labangso video theklonglo dei. Lasi labangpi sitame APHLC along Women Wings anat kachepangtangdun thektik abang lo. Setame kopi apot koson pen lone pini arni ke alangli sitame BJP anatsi, hapu anatsi dodunkoklo. Lapen kedamtang arni ilitum thek ponlonglo press media along Stephen alangli lam klar kepi along sitame. Lasi ladak abangke isi pen langdamlo pulotangte kachepakeng nang abangke dopik hangyang lo APHLC atum sitame. Kali pulotangte lapu jongsi lapu lapu chethak bomlo pulotangte dak abangke alanglitum aphan disadvantage dokokji. Ilitum kedamtang arni pen sitame itum thek ponlonglo je, kehai Angtong Ingti Kathar atum pen sitame penang an alam kachepho do, je long walk a-group tangho, lason a-group tangho pu. Alanglitum hian angbong pen sitame kachepu lam kachepho dopiklo, press media sitame ilitum thekdun longpiklo. Lapen non abangke ako BJP kedun epai nangchenglilo. BJP kedun epai dopik hangyang lo. Penang an Karbi Anglong arat atum ke je APHLC aphan ning chethelo, regional party lapen alanglitum Karbi akhei aphan kachinghon asong pusi. Lapen ke vote kejok atum sitame dopik hangyang lo. Penang an Karbi atum ke alanglitum aphansi vote sitame joklo. Kedamtang arni ilitum aphai sitame thek ponlonglo. Lapen ke alanglitum kethe ponbom mate kangdang ponbom si thek ta theklonglo. Setame non abangke ilitum langdamlo pulotangte alanglitum along avek vek vok vok mate alam ki abangke dopik hangyang lo. Isi pen abangke alanglitum jongsi kevangji lang arni election haiji pulotangte labangso avek vek vok vok abangke alanglitum pavedet si keme lapen ke bang pasorsar longledet si keme. Setame pini arni ke alanglitum angbong sitame kache-o, party kache-o dopiklo, lapen ke alam keklang sitame dopiklo. Lapen rat atum, penang an arat atum ke neli ahok alam si puji, aning kebi setame dokoklo. Kopi plangpo ma, kopuson lo ma pu alam abangke aning arlo labangso question abangke dokoklo. Lasi Penang an langdamlo pulangte alanglitum sitame kachepangtangdun nainai pu atumlo, kachesongdun nainai pu atumlo sitame pini arni ke chete varlaplo lapen ke halatum aphan penang an alam sitame arboklo lapen klang sitame klanglo ason ason alam. Jo lapuson. Lasi neli kipudamji pu abangke neli ke pudunlo melo, ma pudunjui apotsi henodaklo pu abangke pudamde. Sitame isi rat aphansi neli awareness pi ingtung kadokave arat aphan. Je political leaders atum aphan ke ilitum chiki amatsi heno. Athe alanglitum ke komantu apor tong kachelar pone, amoi kanglum komantu pone, konat pone. Alanglitum ke moi kanglum alingsi alangtum ke kachingbedunji. Lasi ilitum rat atum abangke bang nangchobai nangchokaipo, ilitum abangke manghudundet, ludundet jo lapuson. Ilitum rat atum ke thepi apot ma abangte isi English pen pudamlo te innocent, dei, innocent pik hangyang. Je penang aningkan nangtum na drink ehong nangpipo dei, so tovar lason nangpivongpo dei pulo tangte ilitum ke to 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 pupo, itum ke bang nangkethan alinglo. Setame mo halabangso ahut alanglitum election haidetlo pulo tangte labangso ring ke komantulo ne nangkechak pupo nangliphan ilitum aphan nangkarjui. Lasi ilitum abang chikino lapen ke politically ilitum pudam ralo pulo tangte engage unpik setame ma ining abisi chethedunjet setame heno. Dei, pi apot ma pulo tangte mo arnisi ilitum labangso ning kachirun thunang, ning kachi-oi thunang pu amat titi. Lasi neli political leaders atum aphan sitame isi bai choningri ingtung. Je majok a-leaders non hailo melo, hailote alanglitum khei aphan chinghon lapen khei atum akemang abang papleng asonte pu abanglo. Athe pi apot ma pulo tangte alanglitum aphan votes kejokji, votes epak kejokji lapen labangso election kepahaidetji aphansi rat atum ke adap pen election arnilo pulo tangte adap pen barpo, election kejokdun adim along hadak ko-an a-line ding lang, a-line dodun lang. Arni keso pen atibin putho ke cheta avelo, haladak ko-an a-line kangchir kalang-it pen dodunsi, haladak arnisi pathondunsi labangso vote jokdunji, choche junje pensi lapen alanglitum aphan pahaidunji. Setame halabangso apor haidetlo pulo tangte alanglitum abang panungkuk titi. Si labangso abang ke alanglitum sitame aning do nangji. Je alanglitum pini arni apor je labangso arpu kedeng longlok lake komatlo ma abang te rat atum sitame nangkachepadukdun apot. Lapen ke isi abang ke lalo je rat atum aphan sitame neli kachiningri kangtung abang ke freebies pu ahormu hedi. Mane itum aphan ajat sitame akejoi pen kelongdun ahormu. Election apor lo tangte tangka kehangdun, kerekdun, ma ason ason ke-endunpo. Laso ahormu abang ilitum langdamlo pulo tangte ison pen ke memedet ason. Athe pi apot ma pulo tangte mo lahai atangka ke chethan nam-etlo pulo tangte ilitum along pensi ako nangherek thuji. Cholo puson lasi lahai abang ke mo arni kaprek le itum chethan ponlonang, lasi pini abang thik pensi chethan pon chotpo.